les dirigeants sud-américains prennent clairement position contre Israël. Majoritairement de gauche, ils marchent sur les pas du Cubain Fidel Castro, qui était devenu le premier dirigeant latino-américain à rompre ses relations avec Israël en 1973. À l'époque, en pleine guerre froide, la décision de Castro a été comme une réprimande, à la fois envers l'agression israélienne au Moyen-Orient et envers son principal allié, les États-Unis, qui était alors l'adversaire de Cuba. Cet héritage a incité les dirigeants de gauche d'Amérique latine à sympathiser avec la cause palestinienne. En 2009, l'ancien président vénézuélien Hugo Chavez, qui qualifiait George Bush de diable, avait rompu les relations avec Israël avant de reconnaître la Palestine. El Estado de Israel se ha convertido en un Estado genocida. El Estado de Israel se ha convertido en un Estado asesino, enemigo de la paz. Plus tard, à partir des années 2010, plusieurs pays sud-américains ont reconnu la Palestine, comme le Brésil de Lula da Silva ou la Bolivie d'Evo Morales. Aujourd'hui, tous les pays d'Amérique du Sud, à l'exception du Panama, reconnaissent la Palestine. La colonisation des territoires palestiniens par Israël a favorisé un sentiment d'identification parmi les dirigeants latino-américains. Des centaines de milliers de Palestiniens ont été déplacés lors de la création de l'État d'Israël en 1948. Cette histoire trouve un écho en Amérique latine, où environ 42 millions de personnes s'identifient comme autochtones. Eux aussi continuent de faire face à un héritage de dépossession de leurs terres ancestrales et de discrimination raciale depuis la colonisation européenne. Aujourd'hui, on estime qu'il y a 700 000 latino-américains d'origine palestinienne en Amérique du Sud. Depuis des décennies, ces derniers manifestent main dans la main avec les populations locales, notamment au Chili où il y a 500 000 descendants de réfugiés palestiniens.